Ase abang chakdetlo lapen alopeng tame kokdamtanlo puvoiphit tame labangso ase kechaknak asonsi mandetlo. CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai ningjever ase jongsi kechaklo pulo tangte ase tame arklivek pu. Bonta me labangso alam ateng ke chekeng damdedetlo. Alangli haladak Bihari atum aphan mate ladak PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan tharlivek nangji akenangsot do puvoiphit tame alanglitum aphan tharlele si haladak paisong apak si kimpi damji mate hingpi damji pusi pulo. Nanglitum tame kedamtang social media along theklonglo. Lake itum arat akar-i kali, akemang kali, lasi itum akemang ke haladak aron ri pen kedo atum aphan rak pensi plungvek nangji mate tharlivek nangji aron ateng pen, lasi ilitum akemang lo. Lasi kedamtang an tame konane school nangji putangte inut apran dam nangji, konane me alang atovar kenangji putangte inut apran dam nangji. Lason thaksi labangso PGR VGR alongle along katharleji, aron ri pen kedo atum aphan katharleji along tame inut bak apran dam nangji ma, lalo karju kangtung ke. Lasi lapuson ke paman long nangnelo. Lasi nanglitum jongsi Karbi Anglong alongle phelang kachinghon do lapen Karbi arat akar-i kapaplengji aphan nanglitum tame kachedon kachinghon do, Karbi arat aphan kachinghon do pulo tangte papleng iknon. Lapen ke nanglitum jongsi papleng thekthe pulo tangte, Karbi arat akar-i papleng thekthe ning hanghe pulo tangte nanglitum arpu along kedoji ot masi avelo. Lake lasi penap adap porphai 11 pen Diphu along erset prungset nelitum la PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan tharlivek nangji pu kachesong padoji. Lasi nanglitum tame Karbi a-ok avi do-an atum tame penap ke nangchetongdun enangpo, kethe kebi keding akehaipi do-an manpeng kedo pen chenglok Karbi a-ok avi nanglitum along jongsi do pulo tangte penap adap porphai 11 pen Diphu along palidunvekpo pusi ning thelo. Kardom.